Kebaktin Minggu GBKP njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta, penampat man banta rehna i bas Jahwe nari si mbereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Kusembah Kam terusur, Kam si bujurna Kam. Tadingku kesah ukur, ku Kamlah metetap. La gia kai pe bangku, la tanduk menegu. Dibagi tek kerajangku, ras Tuhan metegu. Mari kita ertoto. Bapa si i bas Surga nari, ikataken bujur man Kam, erkiteken kami banci ngadaken kebaktin bas sendah wari Minggu enda. Bapa, ertoto kami erkiteken bas paksa enda, Covid Corona enda, ngarap kami, Bapa, i bas situasi Corona enda tetap Kam bereken gegeh man kami, gelah kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Ngarap kami tetap pasu-pasuNdu, bereken kekuatan man kami, gelah kami ngasup ngadapi virus enda, Bapa. Ngarap kami berekenNdu kesehatan man kami, ras kami pe banci ndalani protokol kesehatan si ipindoken arah kesehatan enda, Bapa, gelah banci kami dalanken. Ngarap kami gelah new normal enda pe banci ilaksanaken kami. Bas enda ka kami tetap berserah man Kam gelah kegeluhen i bas new normal enda tetap itemanindu kami. I bas Yesus Kristus ngarap kami gelah berekenndu gegeh man kami. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari mari kita radu rende i bas Kitab Ende-enden 211, ayat 1 ras 3. Yesus, kundesken kerina. Genduari seh kita ku pengoge Kata Dibata si pemena, ibuat arah Masmur 119, ayat 57 seh 64, iogeken kami arah enda. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu mekseksek mindo aku man baNdu, ncidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ndengkehken Kata Dibata i bas kebaktinta enda, mari sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur, Tuhan, i bas pengara-ngaraanNdu, banci kami ngelewati wari-wari kami i bas sada minggu si lewat enda. Janah i bas minggu enda, Tuhan, kami ngelakoken kebaktin Minggu i bas rumah kami sekalak-sekalak, enda tuhu-tuhu undang kami Kam, Tuhan, guna reh i bas kebaktin kami enda, janah Kamlah si ngajari kami guna ndengkehken KataNdu i bas kemahenNdu nari. Janah kemahenNdu si ijinkenndu guna mbereken kata man kerina perpulungenNdu, Tuhan, enda Kamlah si mbereken gegeh, Kam si mbereken pemeteh, Kam si mbereken kengasupen man bana, gelah kata si isehken kemahenNdu enda tuhu-tuhu kata si rehna i bas Kam nari. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Erkelangken AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, ikataken kami mejuah-juah, selamat erminggu man banta kerina. Meriah ukurta banci denga kita kerina sehat-sehat i bas penjagai Dibata, aminna gia enda enggo hampir menjelang 3 bulan kita ngenanami kiniseran perban virus corona, si erbanca kita la banci ngelakoken kebaktin i bas gerejanta, tapi tek kami maka labo ngkurangi semangatta guna nembah ras muji gelar Dibata. Kita genduari ngelakoken kebaktin i bas gereja kecil, emkap rumahta sekalak-sekalak. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, minggu enda kita masuk ku bas Minggu GBKP Njayo 79 tahun. Nggeluh ras erbuah, e me tema si jadi tantangen man banta i bas minggu enda. Uga selaku kita kalak si tek? Uga selaku kita kalak Kristen si tek man Dibata harus nggeluh ras erbuah i bas gelarNa? Nggeluh ertina i jenda e me kap selaku kalak Kristen kita nggeluh i bas Dibata. Ertina ikut muat bagin i bas persekutuan gereja, i bas pelayanen gereja, janah la ketadingen i bas kerina kegiaten-kegiaten gereja. Ikut kita lalap ngikuti kebaktin-kebaktin gereja. Em ertina sekalak Kristen si nggeluh i bas gelar Tuhan. Tapi i jenda perpulungen kekelengen ni Tuhan, la saja hanya nggeluh kita i bas Tuhan iajuk i jenda, tapi erbuah i bas Tuhan. Biasana semalna kal adi kita nuan sada batang kayu si Erbuah ia, si niarapken e me kap bertumbuh kayu e, janah melala buahna ntebu ka. Jadi bage kam kita kalak Kristen si niarapken Dibata, erbuah kita i bas gelarNa. Erbuah i jenda gelar ertina e me kap, selaku kita kalak si tek, harus kita ngasup jadi contoh man jelma sekelewetta. Harus kita ernanam man jelma si nterem. I bas kegeluhenta, itandai kalak si deban min Dibata i bas dirinta. Kita itepa Dibata segambar ras serupa ras diriNa. E maka i bas kegeluhenta sehari-hari, arah perbahanenta, arah pengerananta, bage pe i bas carata rukur, idah jelma si nterem min gambar Dibata i bas dirinta. Idah jelma si nterem min maka lit gambaren Dibata serupa kita ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan tentu seh kal beratna guna nggeluh ndalani kegeluhen segambar ras serupa ras Dibata. Tapi enda jadi pergumulen man banta segelah kita banci nggeluh ras erbuah. Segelah kita banci nggeluh ras erbuah, tentu perlu kita erlajar. I bas bahan ogenta, i bas wari si sendah enda, i bas Minggu GBKP Njayo, i bas ogenta ndai ibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64. I bas Masmur enda, iajuk kita guna erlajar i bas pemasmur nari. Sidah i jenda ituriken i bas kitab Masmur enda, i jenda itulisken kerna pemasmur si tetap ertutus ate nandangi undang-undang Tuhan. Pemasmur tetap ndalanken undang-undang Tuhan. Sebab igejapken pemasmur maka doni enda dem alu keleng ate Tuhan. Pemasmur tetap konsisten i bas ndalanken undang-undang Tuhan, la ia gentar amin pe ndai sidah i jenda itogengi kalak si jahat ia. Nterem kalak si jahat nogengi ia. Nogengi ertina i jenda e me kap isidingi kalak si jahat ia. Tapi i bas kalak si jahat ngidingi ia, la ia ndabuh, la ia terjerumus. Tetap ia konsisten guna ndalanken kegeluhenna bagi undang-undang Tuhan. La ia mbiar, sebab i bas ia ndalani kegeluhenna, gelemenna e me kap undang-undang Dibata. Ketutusen pemasmur nggeluh rikutken undang-undang Tuhan teridah i bas puji-pujin si isehkenna man Dibata. Puji-pujin si isehkenna man Dibata, em buah kiniteken pemasmur. E maka perpulungen kekelengen ni Tuhan, segelah banci kita bagi pemasmur enda, tetap nggeluh ras erbuah, nggeluh ras erbuah i bas undang-undang Tuhan, mari siperdiateken bahan khotbahta si enggo isikapken gerejanta i bas Minggu GBKP Njayo enda. Bahan khotbah si seh man banta i bas Minggu GBKP Njayo enda ibuat i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8 bagenda katana. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta, kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka kam irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si niperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Kekelengen ni Tuhan, enda sada hal si menarik iakap kami. Sebab i bas surat Petrus enda, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ertujun guna ngingetken man kita kerina kalak si tek, ia jadi kalak Kristen, emkap perban pendilo Dibata. Sura-sura Petrus i bas surat enda ngajuk kita kerina kalak Kristen guna nggejapken pendilo Dibata ku bas kemulian ras kiniulin Dibata. Enda tertulis i bas ayat 3 i bas bahan khotbahta enda. Mungkin pernah begindu ntah pe pengalamenndu penungkunen kerna ndiganai kam mulai jadi kalak Kristen. Engkai maka kam jadi kalak Kristen? Engkai maka kam gereja i bas gereja GBKP? Engkai maka la gereja si deban? Mungkin pernah ibegindu penungkunen kerna enda. Tapi i bas bahan khotbahta i bas surat Petrus enda, tangkas kal je itulis Petrus man banta i bas ayat 3, maka labo secara kebetulen kita lahir i bas kalak Kristen, i bas keluarga kalak Kristen, maka genduari kita ndalani kegeluhenta beragama Kristen. Labo secara kebetulen kita lahir i bas keluarga si ergereja i bas GBKP, e maka kita ergereja i bas GBKP. Tapi i jenda ikataken Petrus man banta, maka enda kerina perbahan pendilo Dibata. Enda kerina erkiteken ipilih ras idilo Dibata kita. Sura-sura Dibata i bas kalak pilihenNa e mekap, gelah kita ndatken kemulian ras kiniulin Dibata i bas kegeluhenta. Ersura-sura Dibata, gelah i bas GBKP enda jumpa kita ras kiniulin, bage pe kemulian Dibata si enggo isikapkenNa man banta sekalak-sekalak. E maka selaku kita pilihen Dibata, ate Dibata ula min kita bage-bage saja. I bas Dibata enggo milih kita, harus min sirespon e alu nggeluh ras erbuah i bas Ia. Selaku kalak si tek, janah enggo ngaloken pasu-pasu Dibata, pemere-pemere Dibata, la banci lang harus mulahi dirina i bas kerincuhen daging ras doni nari. Enda tertulis i bas ayat 4. I bas kita jadi sekalak pilihen Dibata, segelah kita la terjeng nggeluh, tapi erbuah kita i bas Dibata, harus sirespon, harus sisikapi alu ngikutken proses bagi si ikataken Petrus i bas kitab 2 Petrus ayat 1 seh 8. Ngerakutken diri ku bas erbage-bage kiniulin, biak-biak si bagenda rupana si harus sitanemken kalak Kristen si tek si erkemalangen man Dibata. Selaku kita kalak si erkiniteken, harus sirakut kinitekenta e ku kai si mehuli. Ertina i jenda, kalak si tek harus ngelakoken erbage-bage perbahanen si mehuli. Janah i bas kita erbahan si mehuli enda, enda labo berupa jasata man manusia, tapi enda merupaken buah kinitekenta. E maka adina enggo lit i bas kita erbahan si mehuli, maka sirakut kalah e ku bas pemeteh kerna Dibata. Sebab kerina manusia banci erbahan mehuli. Tapi semalna kal palasta erbahan mehuli, palasta guna nampati jelma si nterem, e perban rasa iba, perban kasian, mekuah ateta. Tapi i jenda, kita kalak Kristen Palasta guna erbahan mehuli e me kap perban kita enggo nandai Dibata, perban penandaita Dibata, perban sigejapken maka Dibata enggo leben erban mehuli man banta, janah e tanggung jawabta selaku kalak Kristen si tek man Dibata, man jelma si nterem, man sekelewetta kerina. E maka adi enggo sieteh pemeteh kerna Dibata, e maka sirakut kalah e i bas penguasaan diri. Artina i jenda, kalak si tek, si langa, si tek ia, langa bo bene sura-surana, malahen i bas kita tek, erbuena sura-sura doni si ncubai kita. Tapi i jenda, i bas kita ngasup engkuasai diri, labo sura-sura doni ndai, labo sura-sura daging si engkuasai kita, tapi kita si engkuasai sura-surata. Em ertina kita ngasup nguasai diri. Janah i bas penguasaan diri harus irakut ku ate megenggeng. Ertina, pang ngenanami kiniseran. Adi memang arah kiniseran e ermulia gelar Tuhan, alu ermeriah ukur kalak si tek ndalani kiniseran e. La ia surut i bas kiniseran e. Sebab adi la paguh kinigenggengenna, banci ia la ngasup guna ngkuasai dirina i bas percoban-percoban si ncubai ia. Janah kinigenggengen e arus irakut ku ate tutus erdibata. Sebab arah ketutusen e si mpengasup kita guna nggeluh megenggeng. Sebab adi enggo tutus kita erdibata, la lit rasa khawatir i bas kita ndalani kegeluhenta. La kita mbiar guna ndalani kegeluhenta. Janah em si erbahanca kita ngasup megenggeng guna ndalani kegeluhenta. Janah i bas kita tutus erdibata harus irakutken ku ate keleng, man sapih-sapih Kristen, janah man kerina manusia. Kerina e merupaken biak-biak si harus imiliki, si itanem kalak Kristen si tek i bas dirina. Adi enggo lit biak si bagenda rupana kerina, em ikataken kalak Kristen e nggeluh ras erbuah i bas gelar Tuhan. Enda me ciri khas kalak Kristen si tek. I jenda teridah maka Petrus ngajari kita perpulungen kerina, maka buah kalak si ngaloken lias ate Tuhan, e me kekelengen. Labo terjeng sapih-sapih kita Kristen si bereken kekelengen, tapi man kerina manusia harus sicidahken kekelengenta. Sebab sigejapken maka Dibata enggo engkelengi kita leben, Dibata la alu alang-alangen engkelengi kita, e maka kita pe manusia harus alu la alang-alangen guna engkelengi kerina manusia, la terjeng kalak Kristen saja, tapi kerina manusia. Alu sicidahken keleng ateta man kerina manusia, em tandana kita nggeluh ras erbuah. Tuhu kita erbuah, perban Dibata si perkuah. Maka kita erbuah, erbuah i bas kiniteken. Buah kekelengen si la tergantung musim, erbuah i bas musim kai pe erbuah tiap wari. Janah i bas ia erbuah e, batangna pe la meganjang. Janah buahna pe mbuah kal, meramis buahna. Alu bage, kerina kalak banci muatsa, janah kerina kalak banci ngenanamisa. Enda me ate Petrus si jadi usihenta i bas kegeluhenta sebagai kalak Kristen si tek, harus nggeluh dingen erbuah i bas gelar Tuhan. Terpuji Kam i bas kataNdu si enggo dengkehken kami i bas kebaktin Minggu GBKP Njau enda, Tuhan. Kamlah si masu-masu kataNdu enda, segelah tuhu-tuhu kami selaku kalak Kristen kerinana ngasup kami nggeluh dingen erbuah i bas gelarNdu, janah ngasup kami ernanam man jelma si kelewet kami, ngasup kami jadi contoh, janah i bas kami ndalani kegeluhen kami, icidahken kami min bahwa kami segambar ras serupa ras Kam, Tuhan. Enda Kamlah si ngajari kami, Kam si mereken gegeh man kami, gelah kataNdu enda tuhu-tuhu jadi gelemen kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda dage kami, Tuhan, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Amin. Gundari seh kita ku bas pengakun kiniteken. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage alu ersada sora. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken, enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundurna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh kita ku bas persembahen. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 254 ayat 1, ipandu song leader ras organista. Isuruh Dibata si kalang-kalangen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Pesta Nurpati e made mekuah, Gusti Tuhan Yesus enggo kap nampati. Meriah ukurta adi teman pulang, ngasap kebiaren, jedat ate jadi. Isuruh Dibata si kalang-kalangen, si sampat-sampaten asa kengasupen, mbue mekap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita dahikenca. La erngadi-ngadi kami nuriken pingko-pingko kami, Tuhan. I bas toto syafaat kami enda ikataken kami bujur, sebab igejapken kami maka Dibata tetap si masu-masu, bage pe ngarak-ngarak perdalinen pelayanen gereja kami. Enda Kamlah si masu-masu tetap kerina pelayanen gereja kami, GBKP Runggun Tanjung Merawa Kanan enda, Tuhan, janah Kam tetap si ngiahken kerina perpulungen, segelah tetap ia ikut muat bagin i bas kerina pelayanen si enggo iaturken gerejaNdu, Tuhan. Janah ertoto kami, Tuhan, man kerina serayanNdu, pandita, pertua diaken, pengurus kategorial, Tuhan. Enda Kamlah si mereken gegeh, Kam si mereken pemeteh, janah Kam si mereken semangat si tuhu-tuhu man bana, i bas ia ndalanken pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu enda, Tuhan. Enda Kam kalah si masu-masu keluargana kerina, janah Kam si masu-masu pendahinna, Tuhan. Janah ertoto kami, Tuhan, nandangi persembahen si enggo ipepulung kami i bas kebaktin minggu kami enda, Tuhan. Enda Kamlah si masu-masu persembahen enda, segelah persembahen enda tuhu-tuhu erguna guna mpebelangken beritaNdu si meriah saja, Tuhan. Janah tan-tan si mereken persembahen enda, Kamlah si masu-masu kerina pendahinna, segelah arah pendahin e tuhu-tuhu malem atena, meriah ukurna, janah igejapkenna enda kerina bekas pemasu-masuNdu, Tuhan, janah la ka ia lupa guna mereken persembahenna i bas gelarNdu saja. Janah ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungen kami si la lupa guna mereken tanda riah ukurna, e me kap senina turang kami, Dedi Sembiring, si enggo igejapkenna erkiteken acara liturgi penguburen Opung Eris Sembiring enggo erdalan alu mehuli i Samosir. Enda ertoto kami, Tuhan, segelah Kam tuhu-tuhu mereken pengapul man kerina kekelengen kami enda sada keluarga, Kam si mereken gegeh semangat man bana, janah amin pe genduari Opung Eris Sembiring enda lanai ras keluarga, tapi tetap ia erpengendes bas tanNdu saja, Tuhan. Janah ertoto ka kami, Tuhan, nandangi senina turang kami Nande Riki Tarigan. Erkiteken Tuhan tetap si nemani ia i bas masa pensiun, bage pe anak, kela ras kempu, tetap ibereken Tuhan kesehaten, janah i bas ia ndalani kegeluhenna igejapkenna maka Tuhan tetap campur tangan i bas ia ndalani kegeluhenna, janah kesehaten si nanamina genduari igejapkenna maka e tuhu-tuhu i bas Kam nari rehna, Tuhan. E maka malem atena, meriah ukurna, la ia lupa guna mbereken tanda riah ukurna. Enda Kamlah si masu-masu kerina keluarga enda, Tuhan. Kam si mbereken gegeh, Kam si mbereken semangat, janah Kam ka si masu-masu kerina pendahinna sada keluarga, Tuhan. Endesken kami keluarga Nande Riki Tarigan enda ku bas gelarNdu saja, Tuhan. Janah ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungen kami si genduari paksana sakit, Tuhan, ntah pe genduari paksana opname. Elida beru Sembiring sangana perawaten, Epi beru Sebayang, Nini Karo Kristi Sembiring, Karo Alfrendo Sembiring, Nande Lea Sembiring. Enda Kamlah si masu-masu proses pemulihenna, Tuhan. Ja pe ia genduari ertambar, enda Kamlah tuhu-tuhu campur tangan, segelah tetap malem atena, amin pe ia sangana i bas perbeben daging kulana lit sakit penyakit, Tuhan, tapi Kamlah tetap si mbereken gegeh, Kam tetap si mbereken semangat, janah Kam si mbereken obat si tuhu-tuhu man bana. Gelah amin pe ia lit i bas masa perbeben, Tuhan, tapi tetap ia erpengarapen, iendeskenna kegeluhenna ku bas gelarNdu saja, Tuhan. Nande Rio Surbakti, Bapa Rehulina Sembiring, Nopi Tarigan, Ceri Surbakti, enda pe Kamlah tetap si masu-masu, si sangana kekelengen kami enda si opname i bas rumah sakit, Tuhan. Enda Kamlah tuhu-tuhu campur tangan, segelah kerina tim medis, perawat si campur tangan i bas proses penyembuhen kekelengen kami enda, tuhu-tuhu muat bagin si mehulina iberekenna man kekelengen kami enda, segelah tuhu-tuhu malem atena, janah obat si ibereken tim medis, Tuhan, tuhu-tuhu erguna guna proses penyembuhen kekelengen kami enda, Tuhan. Enda Kamlah tuhu-tuhu campur tangan, Tuhan, Kam si mbereken pemeteh si tuhu-tuhu man kerina tim medis, Tuhan. Janah ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina keluarga kekelengen kami si paksana sakit genduari. Enda Kamlah si masu-masusa, Kam si mbereken kesehaten man bana, i bas ia ngerawat kekelengen kami si paksana sakit enda. La ia putus asa, Tuhan, tapi tetap ia erpengarapen i bas gelarNdu saja. Janah ertoto kami, Tuhan, nandangi perpulungen kami si berulang tahun i bas minggu enda, Tuhan. Jamilah beru Sembiring, Parulian Ginting, enda Gepin Persadanta, Teratur Surbakti, Daniel Sahputra Sembiring, Oel Apandra Barus, Sehat Ginting, Jabintang Tarigan. Enda Kamlah tetap si masu-masu kekelengen kami enda, Tuhan, i bas ertambahna umurna, Kam si mbereken kesehaten man bana, Kam si mbereken pasu-pasu i bas ia ndalanken dahinna, Tuhan. Kai pe aktivitasna genduari, baik si sekolah, baik si enggo erdahin, enda Kamlah tuhu-tuhu campur tangan i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari, Tuhan. Endesken kekelengen kami si berulang tahun ku bas tanNdu saja, Tuhan. Enda toto kami, Tuhan, aloken dage pertoton syafaat kami enda, Tuhan, janah Kam tetap si masu-masu pelayanen gereja GBKP kami enda, Tuhan. Endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, erkelangken anak Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, genduari seh paksana kita mereken Kolekte Estrata, janah i bas erdalan Kolekte Estrata enda ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, enda siendeken ayat 2, ipandu song leader ras organista. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, keturah penggejapen si meriah. Kita diluhna la tutus min gelah, ngajuk kerina teman reh ersembah. Mari dage sipuji Tuhan i bas rende kita kerna pengutusen si ibereken Dibata man banta, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 228, enda siendeken ayat 1 saja, ipandu song leader ras organista. dage ertoto kita bagi pertoton si ajarken Tuhan man banta, ninta dage alu ersada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babaNdu ku bas percoban, tapi olangilah kami min i bas idul si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo si ialoken, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kita ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kita, dalanilah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenehken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Jadiken kita serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.